tháinig na hárán seo am na bliantachin, hosa siad a tíocht beidir 5 bliana déagachin, agus an sin 5 blianachin, bhearta mé rud a cinnte dhéana leo, agus iad a hafad. So tháinig mé deire ar a geoltóir iontach seo Gary O'Brien, agus is léirethir ceol le freisin, agus tá studio álin ige I gundain chlár, so náit is ansailmar dain. So bhí saman sin go bin an fearhom agus réitemuid chomáile na chéile, thosamuid á hafad rábhlíonn go leabhain. So casú Donal orm mar is cara le cara agus nuair a thosa me a labhairt faoi album a dhéanamh is le Donal a labhair me leis a dosach faoi. Agus bhí sé chódeas chó cinálta, níor phléasc sé amach a gáirí, go rán sean bhein seo ag gur a tosaíach ar eistir cheol. Ach ní raibh sé amach go rá héins me héanaan an ebrú le chéile. So, well, a hafad le chéile. So nuair a casú Gary orm an sin bhí sam gur bé Gary an fearham agus gur bé a studios an áit a bhí me gur ebrúán. Ach nuair a bhí Donal Sir an sin a ríist, tháinig seisnar Bauard agus hain sé beagnach gach track ar an album chumá, agus be sé an de saharn. So an saharn beag seo an naú lág a bhíon an olag baimmuid ar státe sa Hallan na Carach, Arklan Hallan na Carach an Town Hall Theatre, agus tá mé díoch heis cloisteáil go mé an áit lán. So tá mé fíorthasta faoi sin is ócáid hir an eisce ach is ceúra mar go bhfuil an rud seo tagthaí chun cín agus chun solas. Bei níú aine an státe agus bei an Ignite Gospel Choir páirteach ar bhealach a cínt achas surprise sin, so ní mechan mór an ancient faoi sin. Agus beimmuid déanana an seola effigiúil bei Josie Cholíog ó Radio na Gaeltacht agus ó Ros na Rún mar RT. Agus an sin bei ceol chum hééis an seola effigiúil agus seinimmuid cuidhhaach an album.